Kan suka ada setan apa segala macam. Bang Amir rumahnya. Iya, jadi nggak mau dia pulang. Ini rumah itu saya lihat tuh yang baru Pak Amir beli kemarin dulu tuh mau dibangun itu. Iya, dia lagi Iya, mau dibangun. Nah, apa? Nah, terus sekarang tukang-tukangnya pada nggak mau, nggak sanggup. Nggak sanggup, katanya ada setan. Tukang. Heeh. Tukangnya Iya, nggak sanggup. Nggak sanggup. Ada setan. Ada setan katanya. Pocongnya, pocongnya Pak Amir, ada pocong. Udah tua bukan mikir. Gimana ada pocong, itu kan rumah. Rumah kalau di kuburan masuk akal, Ki. Ah, Pak Amsip belum ngeliat Pak Amsip. Kalau saya mah jantung saya sampai copot 5 biji. Ini siapa? Anak bapak no? Ya, anak saya si Ujang. Bisanya begini pada meriang berdua, ada apa? Ada pocong. Hah? Ada pocong. Lagi saya tahu anak bapak monyong. Ya, anaknya monyong. Mali monyong. Pocong. Kalau nggak dantak jangan nyampur aja. Kan kerja di rumah Pamir sono. Iya, kagak sanggup saya Pak RT. Soalnya itu rumah udahnya serem, ada pocongnya. Setan. Setan. Merupakan apa? Putih. Jo. Putih. Kuning. Putih. Ngomongnya sih kedanta. Ini yang nggak kedengeran. Pocong mah putih. Dia bilangnya putih, kuning dia kata. Pocong warna. Jadi lo nggak mau kerja? Ya, saya Nggak mau duit? Ya, duit mah mau, Pak Lah, Amir. kerja, duit mau, kerja kagak. Kalau duitnya mau, harus mau kerja. Di mana orang dapat duit nggak kerja, Ki? Soalnya saya takut. Nih saya jadi meriang begini lantaran ke rumah Pak Amir, Pak Amir. Bocah suruh masuk aja nonyong anak. Lagu lu, Ini lu ngeliatin sini mulu apa kenapa? Suruh masuk aja. Suruh masuk. Gua getak buat Ini meter. kembaran lu nih. Giginya mana parah banget udah itu. Itu terserah Pak Amir dah, saya sih nggak bisa ngata apa-apa. Kalau emang dia nggak sanggup kan saya cuma sekedar membantu. Itu yang punya hak Pak Amir, terserah. Punya anak berapa biji? Satu. Lah banyak. Lah. Satu. Satu. No, anak saya si Ujang. Lu bisa begitu bagaimana sih tuh? Misalnya begitu, bini saya dulu lagi bunting 5 bulan. Nonton topeng. Nonton topeng. Topeng Bang Mali. Iya. Ya, jadi kata Bang Mali giginya panjang banget, jadi dia begitu entak lah. Ngidam lu, ngidam lu. Oh. Kemarin orang hidup pengen makan durian, rambutnya nggak kayak durian. Jadi nggak mau dia kerja? Ya, kerja saya kalau masuk orang aja, Pak Amir. Udah, kalau nggak mau nggak apa-apa, aku minta tolong Pak RT, Pak sama Hansip lo urusin dah. Jadi begini Pak Amir. Ya biar dia umpama ini, emang katanya saya mau pengen tahu apa benar apa kagak bahwa di rumah tua itu, di rumah Pak Amir, ada setan, ada pocong. Ya enggak, saya mau pengen lihat buktinya. Sebentar malam saya perintahkan Mali sama si Tompel. Lah, Pak RT mau kemana? Lebaran aja kita ke sono. Gua mau ada urusan kondangan. Urusan apa kemarin malam kondangan mah? Lah sekarang malam kan nggak ada apa-apa. Jangan jadi nakal aja lah urusan. Segerinya penyakit aja, si Mali mesin harus dibodong udah sakit sampai sekarang. Surat-surat belum beres semua kan. Surat apaan dan surat tadi? Malam mah nggak ada yang kerja. Bareng aja ke sono nih, bareng-bareng. Berdua. Oh, ya penyakit aja kuat. Lah, nggak berani Pak Amir kalau berdua sama saya rasa. Hah? Kagak berani dah kalau berdua sama. Masalahnya? Lah saya juga ngajak si Ujang, itu serem kayak gitu, si Ujang masih takut juga. Tuh, mendingan gue tiga sama Pak RT kalian. Ini besok Pak Amir masak ketan 2 liter, ya. Betul, Pak. Maka ayam ya 2 biji, ayam laki-laki, ayam perempuan potong, bikin bekakak, nanti kita berdatang kepada makan. Tuh, saya kan sekiranya bekakak. Ini ngaturnya saya yang kurang untung baru datang. Ya, ini supaya jangan begini. Nanti kita makan rame-rame. Ya sekarang Pak Amir gini aja dah pendapat saya sih. Pak Amir udah pernah ngasih pesekot belum sama dia? Udah 30.000. Belum saya kalau pesekot mah. Jadi 30.000? Apa Pak Amir bilang itu mah ongkos. Ya ampun. 30.000 ongkos. Sekampung bengek juga. Iya Pak Amir bilang kan nih katanya lu lihat rumah gua lu periksa, lu perinciin. Nah ini berapa lu persekot rusak. 30.000 lu hitung Pak semuanya. Amir ngomong bukan persekot nih ongkosnya nih katanya bakal naik mobil. Mobil Ini aki-aki pinternya ke dalam nih aki-aki ini. Itu ongkos masuknya 30.000 termasuk persekot, Ki. Lah kalau persekot mah Pak Amir nih bakat persekotnya. Ngomongnya tadi juga persekot, Pak. Apa ngasih buat ongkos? Bakat ongkos dia ngasih. Persekot. Eh, ongkos saya dengar waktu itu. Iya. Ongkos 15.000, persekot 15.000 dah. Ayo begitu, ya. Ah, enggak ah. Ya. Pinter ah. Jalan berapa jauhnya sih? Dari rumah Pak Amir ke sana itu cuma 1.000 naik ojek. Kalau 30.000 malah tukang ojek puyeng. Lah ya, saya nggak tahu saya itu biar seperak kalau katanya bakat persekot ya saya kata persekot. Wah. Oh jadi itu bakal ongkos. Bakat ongkos itu. Nah kalau gitu kan naik ojek 1.000. Nah lu pakai 30.000, 30.000 sampai mana tuh naik ojek? Lu jangan pulang-pulang belum habis tuh 30.000. Di situ Tua udah mau ngakalin gua lebih tua lagi dari lu tau gak? Rambut gua udah ubanan semuanya. Lah begitu turun juga 30.000 habis Pak Amir. Habis dimakan apa? Saya bakat naik mobil berdua itu 1.000 berdua. Ah. Lah ada tukang cendol saya minumin cendol sisanya 29.000. Oh, pantes ketemu pocong doyan cendol sih, jangan ketemu lu pocong cendol lo. Dan lah kalau gitu Pak Amir, Pak Amir supaya bagaimana dah bantu Ya bantu dah kasihan dah. Ya ini mah begini Pak Amir, saya kalau buat kerja mah nggak nyanggup lagi. Ya udah, saldonya lu tahu lu mau. Ya cuma sekarang lu berobat ke dokter, beli obat semua selain lu gua bayar. Ya, Dah, sekarang. Ya. Ya udah. Ya, ya. Doyan banget duit lo, Ya, maafin gua dah. Ya, ya Pak Amir. Ayo nyong, maafin gua nyong. Ya cepet baik ya. Ya Pak, apa yang Pak Amir? Baik ya. Ya Pak. Ya. Lele, salaman. Lah ini kita saya kayak orang sakit ya. Ah, ada apa Pak Amir? Ini begini, saya kan betulin rumah saya. Terus tukang saya namanya si Misna, nama si Udin, nama si Isrun. Isrun, Udin. Heeh. Ketakutan. Kagak mau terusin lagi karena ada suara kayak pocong, terus ada suara setan, terus macam-macam serem ketika dia nggak mau terusin lagi. Gimana dong? Emang suka ada setan apa segala macam. Pak Amir rumahnya. Iya, jadi nggak mau dia pulang. Ini rumah itu saya lihat tuh yang baru Pak Amir beli kemarin dulu tuh mau dibangun itu. Iya, dia lagi. Iya, mau dibangun. Nah, apa? Nah, terus sekarang tukang-tukangnya pada nggak mau, Nggak sanggup. nggak sanggup katanya ada setan. Tukang. Heeh. Tukangnya. Iya, Nggak sanggup. nggak sanggup. Ada setan. Ada setan katanya. Kenapa ini? Ngapa sih dong? Kenapa? Ngapa? Orang lagi ketakutan. Ada setan. Gimana ada setan? Di Pak Amir. Ini barusan lari, saya mau manggul ini ngapain ini? Lah ini lu pakai pakaian putih begini? Hujan, kalau nggak dipakein pilek, dasar pagi ini pada ketakutan. Nggak apa-apa. Pak Amir lagi takut sama yang putih-putih. Jadi Pak Amir, Lah ini saya kayak orang hutan dituntun Eh, baik. tangan lu yang. rumah Pak Amir lagi dibangun, di situ banyak setan. Iya, katanya yang bangun tukang gua kan betul ini Mali. Namanya si Misro, nama si Udin. Terus? Dia kagak mau sekarang diberhenti, nggak mau kerja. Nih kalau giliran ada setan, Pak Amir laporan. Terus? Kalau urusan jual beli itu tanah mau umpamanya di situ Pak Amir beli. Satu nggak ada yang datang kemari ke RT. Nggak ada yang- Maklum, soalnya- Kan itu lingkungan saya sebenarnya. Iya. Pak Amir. Iya itu urusan gampang ini dong nih. Urusan gimana dong? Emang lu suka dengar suara pocong apa segala macam? Ya kok. Curi nyangkutnya di sini sini, nyangkutinnya tuh. Lu paling naruh, Li. Masa saya yang naruh, saya yang takut? Lah lu. Jadi benar-benar ada setan di situ, kata tukang. Iya. Jadi Katanya. sekarang tukang saya berhenti kagak mau nggak. Nono. Oh, kelurah kan. Kelurah, oh no, orang yang ketakutan. Pak, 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 ini, Oh, Pak. Pak Amir. Pak Amir yang melapor. Ini, Pak. Jadi kenapa sih? Ada tukang katanya. Ada tukang. Oh, tukang berapa? Ada gigi. Ada tukang. Tukang Kenapa? Tukang dipocong. Deh. Tukang dipocong gimana? Ini Pak Lurah kan tahu, saya kan lagi bangun rumah yang saya baru beli. Oh iya iya. Terus tukang saya namanya Sudi, namanya si Misrun nggak mau kerja lagi sekarang. Soalnya kenapa? Katanya ada pocong, ada suara setan, takut dia. Dia nggak mau kerja ya? Nggak mau kerja, kan saya rugi. Apa benar di kampung sini ada setan atau pocong? Kan yang suka muter-muter kan dia bertiga. Iya. Iya. Pak Lurah suka muter nggak? Ya kadang-kadang juga saya ini bagaimana Mali betul? Ya tadi lagi dia pada ngobrol bertiga, saya bawa ini. Lah, terus? Jadi dia takut berarti kan benar-benar ada setan di kampung itu Pak Lurah. Pak Bodong gimana? Ya begitulah pendapat saya Pak. Karena itu rumah serem sekali Pak. Lu pernah lihat ini? Ya pernah ya sebenarnya memang asal saya lagi yang ada. Saya datang nanti saya lihat, pengen tahu apakah benar-benar di situ ada medi atau ada setan. Heeh. Pengen tahu. Oh Ya nggak? jangan takut deh. Kalau umpamanya perlu biaya, saya kasih. Oh iya itu urusan itu mudah aja Pak Mir. Itu perlu, Pak. Pokok. Iya. Asal apa-apaan. Sekarang mau dibangun nggak bisa. Saya beli sia-sia nggak ada arti apa-apa. Mau dijual nggak bisa. Benar. Orang tukang ngomong juga hampir geget-geget. Padahal Jadi kan- katanya kalau nggak salah pocong satu, setan satu, kuntilanak satu. Yang pocong katanya mukanya kayak bodong. Lah, Urusan itu mah si Mali juga bisa ngusir, Pak. Oh bisa ngusir setan. Bininya diusir sama dia. Itu malah berantem. Jadi dia suka berantem sama setan. sama bini. Sama setan belum Saya ketemu. minta tolong kapan dong? Nanti malam Pak Mir. Di malam. Nanti malam saya perintahkan kantor hansip saya ini supaya dilihat gitu. Iya. Jadi kalau perlu satu malam suntuk kita nggak usah pulang. Di rumah Pak Amir terus. Iya. Di rumah sana bukan rumah gue yang situ yang sana. Yang baru dibangun. Yang baru yang lagi dibangun. Sekarang nanti panggil aja orang rame-rame di situ. Hmm. Ini nggak nanti saya datang. Ya, kok orang rame-rame? Orang rame-rame gimana udah rame masa Pak RT datang belakangan. Nggak tahu kita main ada medi apa enggak. Ya rame-rame sama dia hilang. Ya, Minta tolong ya. Tapi sekarang biar siang juga saya minta dianterin sama Bodong pulang ke rumah. masih takut juga. Lah bukan, orang tadi gara-gara dia 2 kali, 3 kali tadi kaget. Lah tengah hari. Apa Pamir? Ini saya ditenteng begini. Setan nggak kenal tengah hari, nggak kenal malam, sampai di situ aja dia anterin. Di depan. Dong, Siapa, anterin dong. siapa tahu di antara berlima ada setan. Jadi biayanya ongkosnya berapa saya? Jangan takut. Dong, Hah? anterin. Setan temen lu ini. Lah gue ditenteng begini. Begitu kembali. Jadi ini ya kira-kira pendapat Pak Lurah masuk akal apa enggak Pak Lurah? Nah sekarang kalau kita pikir begitu ini nanti kalau memang itu setan betulan. Kalau memang itu setan. Kenapa sih? Yalah, masih bercanda aja. Kenapa? Pak Amir pulang. Ah, Begitu Pak Amir pulang ada yang lewat. Setan. Rumah kosong begini suka kita brecek. Lu apaan sih lu? Lu ke toko baterai nih. Abang lu kemana sih? Takut nih, takut nih tahu nih lu. Lu yang takut. Dulu bareng-bareng. Gua reksa. So berani lu. Kan pimpinannya gua, emang lu? Kalau ada apa-apa, mati lu. Lu toko baterai. Masuk duluan dah. Masuk duluan, masuk dulu, tenang aja. Abang lu dingin amat lu. Nongkrong, nongkrong, nongkrong. Ngapain nongkrong? Teori gua pakai. Nor, coba, kenapa lu? Kencing gua nih. Baca-baca. Baru baca-bacaan gua udah keluar kencingnya bagaimana baca-bacaannya? Ya, minta-minta sama yang punya tempat sini, sama penghuni sini. Ini sebetulnya saya sekedar perintah, ini punya perintah aja kebangetan.